Phulaphula welizwi FM sikuwe kengoku. Imvuselelo yelizwi FM ngecawa ngentsimbi yesixhenxe kule veki ukuya kwintsimbi yesithoba. Inhlabi yekhaya umfundisi uZamani Sikhuphela ukho nanga amazwi kule veki. Incwadi kaNehemiya isahluko sona sesesine phaya kule vesi yesibini neyesithathu. Kungathi kutsibe impungutye liwe elidonga. Mphulaphuli apho sikhona namhlanje sithi kuwe zinyembezi eyobona kwethu zombulelo ezithi kudekwa ngoku ethembakele uThixo. Mphulaphuli ungayenza impazamo uthembakele uThixo. Senoba izinto zakho zingenzeki ngohlobo othanda ngalo kodwa uThixo uthembakele. Eyobona kwethu usenokulila inyembezi namhlanje uphinde ezinye ngomso kodwa uThixo yena uthembakele. uMoses ujonge kuhlanga ephalaza inyembezi ewebona kwethu esithi makabongwe onokubongwa ngoba kudekwa lapha esithwele. Ewebona kwethu indlela inamacebe ebhodile kakade ewe kunjalo kuyaphunyelwa kule ndlela iyahambeka ahamba ke ngoko iyahambeka le ndlela iyahambeka kuba yena kakade sele engaphambili bombi babesithi kuMoses iyahambeka mphulaphuli le ndlela iyahambeka iyayikeka le ntango kodwa kuwe mphulaphuli othi ngobu busuku iyoyikeka intlango endikuyo sizokuthi kuwe ewe siyayazi loo nto siyayibona yona intlango iyoyikeka kodwa uMoses uthi kuwe sayihamba yonke engoko hamba ngoba iyahambeka. Izigxeko ziyamakha umuntu. Wasuka wathi yena uNehemiya nguThixo oyakusiphumelelisa. Mphulaphuli awunakuphumelela ngenxa yenceba yomuntu, ungenakuphumelela ngenxa yezigxeko zomuntu kodwa nguThixo ophumelelisayo. Ngoko ke ungatyhafi xa utyhafiswa kodwa xa utyhafiswa yomelela ngoba ukutyhafiswa nokugxekwa komeleza amaphiko akho ukuze ubambele phezulu. Imvuselelo yelizwi FM siyintando yakho ngentsimbi yesixhenxe ngecawa kule siya kuyo ukuya kwintsimbi yesithoba. Sihlangana khona nakanjani lidinga yibakho kuba xa ungena kuba khona uyakuphoswa nguwe. Ilizwi FM siyintando yakho.